hartstikke gesellich, alleen wat jammer dat it sa mizert. Dat is hiel jammer. Mooie rode ronde groenten hangen aan die planten daar. Ik ga ze allemaal laten zien, we zijn voorlopig nog niet klaar. Als je je echt niet in kan houden, dan mag je best wel even knijpen. Maar een zwart zoeter als je nog even ligt te rijpen. Kom mee, kom mee, kom mee, kom mee. Ik laat je alle groenten zien die ik maar heb. Kom mee, kom mee, kom mee, kom mee. Mary Beth op de trap naar beneden zinken. Ik word hier wel enthousiast van. Ja, van tevoren heeft die man het verteld wat ook gaat. En dat is gewoon heel mooi. En dan wordt er nou een scène spelen. En ze vertelden dat ze dat voor het eerst doen van nou. Dus ja, ik vind het wel heel mooi. Wat verwacht je van 2008, van het hele jaar? Heel veel activiteiten. En ik ben ik van plan om naar heel veel activiteiten te gaan. Majesteiten, beste meesken, welkom in Friesland. Dat positieve proces door tinken aan de sneeuwbal die het hield iets groter werd. En er willen meesken bij jaren. Steeds meer meesken. Sterren, dwarpen, elke nien docht mij. En zij komt dit project mij vallen en weer opstaan, nood te leven. Droegen vanuit de wortels, terug duizenden vrijwilligers. En al die vrijwilligers verdienen een grote schouderklap. Noal. Tjen alle Friesen zit ik nou hetzelfde. Wees grutsk, door de vensters iepen en let je psjen ohne brood. Er staat iets in de wiening waar die zelfs op mij te vinden. Vleer in eigen skaat voorbij en fluit je, fluit je dijven naar. Ze jongen, ze jongen voor u. Zij zo de thuis, zij zo de thuis. Wat voel je ervan? Prachtig. Echt geweldig. Ja. Ja, mooi. Spectaculair. Ja, Moeiteburg. Een beetje totaalplaatje. Dus en, ja, vooral ik het beeld op de tour. Vond ik heel mooi. Echt prachtig. Ik vind het echt heel erg mooi. Ja, ik vond het echt geweldig. Ja, echt. Ik ben heel trots op Ljouwert. Ja.